Pinia bangke Neli nali tumafan Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo kopia Voreng Awarsai ma kuan ana pusa vacancy sedoma kacar leng deng kuan sening ma LABANGSO details labangke nali tum kai keson LABANGSO video arlusi thek pon long ikpo tangte aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nali tum jong sil LABANGSO YouTube channel na anta subscribe kelang pelote pader dipin pe nali tum subscribe igon latest update nali tum kilong da prangzi afan adung hes tame belarjan thegloi hudas tame nali tum berpon igder non tangte non kopia Voreng Awarsai ma kon ana post vacancy sidoma lai hoya details le non pathek pen langpon lona lapen non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK dak chithan polona LABANGSO Voreng Awarsai LABANGSO advertisement kapiklang pon labangke kedam tang 9 January 2024 ni sipaklang pon iglo lasi ningkehang abang pu abang fitum nali tum jong se LABANGSO Voreng Awarsai long jog dun exhibit te prabjen pe nali tum jog dun ingon posamen labangke LDA mate computer expert lapen adim labangke kopli college kheroni west Karbi Anglong LABANGSO adim se LABANGSO apus bange piklang pon long kopli college sahin ben se kapiklang pon long west Karbi Anglong sining kehang abang pu abang fitum jog dun exhibit nali tum part time la assam gazette mate standard form buta pupula bangsa form along nali tum kinang sosot an nali tum fill up dun nang pola pen copies of certificate nali tum la certificate an bang nali tum la bangsa standard form pen sipira pen nang pom mark sheet la pen kaprek documents son an nali tum dak pinang pola pen attested thai nang po ang tona documents ang thal la pen enclose dak hini photo passport size la bangsa photo bang nali tum pabondun ignang po la pen LABANGSO apus labangke ad hoc basis lo lapen payment lapen salary labangke Karbi Anglong autonomous council hin pen kan ma ki pi LABANGSO ting se pi pon ikpo LABANGSO Voreng Awarsai labangke lapen non bang lang pon nang apus ko an si doma lapen kechar liang deng ko an si kinang zima lapen adet bang komantuma LABANGSO details lang pon nang lapen lason thak aberta nali tum kachini igverzi mate kilong igverzi apan LABANGSO YouTube channel ban nali tum subscribe ingon ason aberta nali tum arjulong pon ikpo lapen langlong pon ikpo lapen non ma aposamen labangke lang pon na aposamen labangke LDA mate computer expert apos lo lapen kaduka wepen da apos do bangke isivet sido isivet apos lapen do tulang qualification laba maximum qualification kenang zila bangke it says pass nang po lapen 1 year computer diploma do nang po having expertise in the file of MS Word lapen MS Excel lapen pacemaker lapen PowerPoint extra lai hui charli tang ke thek tang nate abang phu nang po mate abang phi nang po lalo lapen apus bang ke dak isivet nali tum na thek longi number of post mate vacancies pang 1 sidak tok pono aposamen labang puthoni lang than pon tu ikpo LDA mate computer expert lapen puthodak terms and condition dala terms and condition na make tok pon ateng pulote artala bangke dak 18 pen 38 years abang phi tum jog dun long ikpo lapen dak ST SC OBC tum handak 5 years an election people no kadu ka pen dak 5 years an people iglo lapen number 2 lang ke tok pon do ST SC OBC candidate need to submit their tribe mate caste certificate labang pidun nang po ST stamilo SC lapen OBC tum stame pidun vek nang po labang ke caste certificate ke mate tribe certificate lapen puthot number 3 long ke tok pon do thulang number 3 long bang ke labang ke employment exchange labang ke labang so number application os tame fill up dun ignang po lapen employment exchange labang so employment exchange tame xerox penalitum pidun ignang po lapen number 4 long puthot ki tok pon do thulang tang number 4 long incomplete application shall be summarily rejected lasi choklim le application nalitum laki jog dun hot jongsi documents men chenglo kapre ka sun ka fill up nalitum choklim le pultila bangke reject pon popta dak tok pon iklo lapen puthot ki tok pon alam thimang lan ke ave dak ki tok pon dola application must be raised the before mane LABANGSO chiklo 13
2024 labangso aprang senali tum jogdun iknang po Voreng Awarsai bangke adet bang an pipon pe la se non nini rat la senali tum prabjen pen jogdun igon la pen labangso advertisement kilong sta me nili adingu elang atu misilong iklang la si puthot nili pini bangke nali tum phan la bangso puthak bangke na wan pi iklo jala la se prabjen pen ingke hang abang pu abang fitum jong se diploma do prot nali tum jogdun igon apos bandag isi web sido apos bangke la sen prabjen penalitum jogdon ikon la pen labang so video nalitum ka an share un share ego Karbi Anglong rasta me pela igna la pen pechini igna la pen labang so Voreng Awarsai APHUTHAK sta me pechini igna la pen nalitum dong se labang so YouTube channel anta subscribe rilang put prabjen penalitum subscribe igon la pen latest update kilong wer japan labang ke kadu wete chini lo bela jan thekling handa nalitum ber igon la put nalitum notification banga long da prang po neli jang se video upload iglo pute tangke pini abita Voreng berita bangla anling ton pon ignang la sidomi thakmi kaduka ve Karbi 3.0 YouTube channel ong kelang radu an panstami nilhin pen KARDOM.